tere , mina olen Ingrid Maadvere ja nüüd vaatame , kuidas Git blogis kirjutada postitustele kommentaare ja neid kommentaare siis vajadusel muuta , kustutada , heaks kiita ja nii edasi . mul on siin olemas üks postitus ja kui ma kerin allapoole , siis siin ongi näha kohe , et kommentaari koht ja siia ma saan siis kirjutada postitusele kommentaari , et mulle ka meeldivad oravad . ja ma saan veel valida , et kas seda kommentaari näevad kõik või näeb ainult selle blogi omanik . nii , klõpsan siia alla submit comment . nii , ja kommentaar läks üles . ja kui ma nüüd tahan näha kõiki neid kommentaare ja neid natukene toimetada , siis ma lähen siit ülevalt control panel'i peale . ja vot siin on nüüd olemas selline koht nagu comments . ja kui ma siia lähen , siis ma näen kõiki neid kommentaare , mis siis selles blogis on tehtud . ja no siin on näiteks see esimene kommentaar , see on selline , mis vaikimisi kaasa tuleb . et kui ma tahan näiteks ta ära kustutada , siis ma klõpsan nupule trash ja ta kustus ära . nüüd siin on võimalik siis kommentaare kas heaks kiita . näiteks siin on see kommentaar , kuna ma ise lisasin , on heaks kiidetud , aga näiteks kui ma olen pannud seadistuse , et ma pean iga õpilase kommentaari heaks kiitma , siis siin ma näiteks , kui ma nüüd klõpsan unapprove , siis nüüd on see kommentaar heaks kiitmata . nüüd klõpsan approve , on siis olemas . Reply tähendab vastamist . siis on võimalik kiirelt teda või siis lihtsalt toimetada , märkida ta ära spämmina või siis saata prügikasti . nii et siin on siis õpetaja jaoks sellised olulised tööriistad olemas ja siin üleval on menüüs näha , et ma võin näha siis kõiki kommentaare , neid , mis siis ootavad läbivaatamist , praegu ühtegi ei ole , siis need , mis on heaks kiidetud , siis need , mida ma olen spämmiks lugenud ja need , mida ma olen ära kustutanud .